Hola chicos, hoy les voy a contar el cuento El zoo de Joaquín, de Pablo Bernasconi. Joaquín, un niño travieso, un día despertó con una idea genial. Hoy voy a ser inventor. Con algunos cachivaches y regalos de mi tía, armaré 10 animales que me hagan compañía. Trabajando en su taller, pasó noches y días enteros. Y al final de tanto esfuerzo pudimos verlos primero. Un hipopótamo armó con un rallador de queso y aunque come todo el día, jamás engorda de peso. Un plumero y dos ramitas forman este bicho feo. Y no es que esté despeinado, es que tiene poco aseo. El ratón Enrique llama desde un teléfono viejo. Hace ring cuando se ríe y se oye desde lejos. Muy manso es este león, que se llama Teodoro. En esta selva es el rey con su melena de oro. De verduras está hecho y nadie sabe quién es. Juan Pepinillo lo llaman y son frágiles sus pies. Con un reloj y una bocina, fabricó un despertador que canta por la mañana cual gallo madrugador. De una lámpara y dos ruedas nació el conejo Bartolo. Suele tener mal humor, por eso siempre anda solo. El pájaro Virulana es redondo y livianito, y cuando vuela de noche no se ve porque es negrito. De elefante tiene mucho, una corneta por trompa. Suena fuerte cuando canta, ni te digo cuando ronca. Para armar esta jirafa trabajó y de qué manera. Para alzarla usó una grúa y para peinarla una escalera. Al terminar su trabajo quedó contento Joaquín. 10 amigos nuevos tiene, habitando en su jardín. Y su sueño de inventar así quedó satisfecho. Ahora viven todos juntos, todos bajo el mismo techo.